Nyob zoo nawb, tsaus ntuj no ces peb cov niam tub npaj mus noj hmo nram Nyab Laj nawb yom. Ces hnub no peb mus ib hnub teb los ces sab sab kawg nkaus li ces ua li hais yus ces khwv khwv thiab tsis muaj nyiaj ces tsis tau coj tsev neeg noj hmo ib zaug li. Ces hmo no peb cov niam tub mus noj hmo nawb, peb mus noj hmo nram Nyab Laj os. Ces peb twb ntaus tau fawm tag lawm ces peb cov niam tub ib leeg twb noj ib tais nawb. Ces kuv tseem tab tom du kuv tais nawb yom, tseem tab tom du du kuv tais nawb. Kuv lub maiv nim ib yog ib yog thiab ces kuv nim pheej mus kho kuv lub maiv, kuv li mam ho los tuav lub ntim los noj nawb. Saib peb cov niam tub noj hmo ua ke nawb. Kuv ces tsis tham qhob peeb tsis pleev tawv ncauj ces tsis ntsej muag dab ruag li os. Tsis zoo nkauj los sawv daws ho zam lub txim nawb. Txawm yog yus zoo li cas los kav liam na yom. Yog qhov zoo tshaj ces yus pleev qhov ncauj no mas nws tseem haib me ntsis tab sis ua li hais ces kuv yeej yog ib txwm ib tug tib neeg uas thaum me me los kuv yeej tsis tshua pleev na yom, ces kuv thiaj li tsis pleev li nawb. Lam saib nrog peb cov niam tub noj hmo ua ke na yom. Peb ces khwv khwv ces mus ib hnub teb hnub no tshav ntuj kub tiag tiag li nawb, sab tshaj plaws. Ces peb cov niam tub txiav txim siab tias yuav mus noj hmo, ces peb thiaj li mus nawb. Peb cov niam tub ces noj tau ib co tas tas lub xwb. Nrog peb cov niam tub noj hmo ua ke na, yuav tsaus ntuj lawm, peb noj hmo tsis tsuag ces peb yuav los tsev lauj. Ib yam li hais ces kuv cov me naib thiab peb ob peb tug thiab ces kuv tus txiv wb thauj wb cov me nyuam na yom. Tab sis kuv tus txiv nws hais tias nws tsis xav noj thiab no ces nws cia peb cov niam tub noj thiab xwb no. Ces peb cov niam tub thiaj li los noj fawm na. Txawm hais tias noj tau tsis zoo saib los thov nej ho zam lub txim thiab, ho pab raws raws caum caum peb cov niam tub na yom. Ces kuv ces ua li hais ces neeg neeg tsis yog neeg zoo nkauj thiab ces tas tas li los nej ho zam lub txim thiab. Tias zoo li cas los kuv yuav li ntawd xwb os yom. Ces kuv lub maiv cia li poog poog rau hauv, rov qab tsa kiag kuv lub maiv. Thaum ntawd ces kuv muab niag txawb no cas nws tsis qaug kiag kiag thiab. Yog lub niag rooj ntawd nplua nplua na yom, ces thiaj li ua rau kuv lub maiv qaug kiag rau hauv pem teb, kuv rov qab tsa kiag. Ua li hais khwv khwv ces yuav tsum noj ib zaug. Puag thaum peb cov me nyuam me me av los txog rau tam sim no ces nws twb yog 14 lub xyoo lawm. Ces hnub no thiaj li muaj sij hawm coj tsev neeg noj hmo ib zaug. Tiam sis kuv tus txiv tseem hais tias nws tsis tau tshaib thiab nws ho tsis tshua xis fawm thiab no ces nws ho tsis kam nrog peb cov niam tub noj. Ces kuv tsib tug me ntxhais thiab kuv tus me tub peb noj na. Ib pab niam tub mas noj tau tas tas lub tshaj li. Ces npaj nrog peb noj hmo tsis tsuag, lam saib peb cov niam tub na. Txawm tias yam twg peb ua tsis tau zoo los thov nej ho zam zam lub txim thiab, nej ho pab pab caum caum thiab na yom. Ua li hais ces txawm tias rau qhov twg kuv hais tsis zoo los thov nej sawv daws ho zam zam lub txim thiab na. Ces peb cov niam tub tab tom noj noj fawm, ces kuv thiaj tias, ab, yuav tsum thaij kuv cov naib thiab no. Kuv tus hnav txha dub ces kuv tus ntxhais thib ib, tus hnav lub tsho xiav xiav ntsuab zaum nrad ces yog tus thib ob, tus hnav lub tsho tuaj pem no ces yog tus ntxhais thib peb. Tus no tus me ntxhais thib tsib, thib plaub thiab thib tsib ne, tus thib tsib tus hnav lub tsho daj daj. Tus me tub ces yog tus me tub thib plaub. Tus thib plaub ces yog me tub na yom. Ces tus thib tsib thib rau ces yog me ntxhais. Thib ib thib ob thib peb ho yog me ntxhais thiab. Txawm li cas los xij yom, Vajtswv pub rau yus muaj tau tsib tug ntxhais ib tug tub los yeej zoo siab. Txhua yam koob hmoov ntawm cov me nyuam ces puav leej yog Vajtswv tus pub rau yus na yom. Rau qhov Vajtswv txoj lus twb tias me nyuam ces yog koob hmoov ntawm Vajtswv ua tus pub rau yus. Txawm yog hais tias yus tau tsib tug ntxhais ib tug tub xwb los kuv yeej zoo siab na yom. Tsuas yog tias ib yam tias Vajtswv yuav pub rau yus, ces yus thiaj li muaj me tub me ntxhais li ntawd. Ib yam li hais tias yog yus tsis tau txais Vajtswv txoj koob hmoov ces yus yuav tsis muaj me tub me nyuam li na yom. Ua tsaug ntau, txawm hais tias muaj ib co tub ib co ntxhais no mas nws ho yog ib qho uas zoo, tab sis ua li peb hais tsis zoo li lub siab xav, tsis yog yus rho tes puab na yom, ces tau li cas ces yuav li ntawd. Txawm tias tau tsib tug me ntxhais los kuj yeej zoo siab, ces kuv cov me ntxhais lawv kawm ntawv leej qeej na. Ces kuv tus me ntxhais hlob ces twb kawm lawv tav lawm na yom, tus yau ces twb lawv xauv, suv suv no mus ces twb lawv paim. Tus thib peb ces mus suv suv no mus ces twb mus rau lawv xauv thiab na. Txawm tias lub neej yuav khwv npaum li cas los xij, yuav tsum rau siab nrhiav nyiaj es tso tej me tub me nyuam kawm ntaub kawm ntawv kom lawv lub neej thiaj li tsis ntshai luag tej na. Ua li tseem hais, txawm lub neej yuav txom nyem los yus ho yuav tsum hlub yus tej me nyuam thiab, pub rau lawv noj pub rau lawv hnav es lawv thiaj tsis ntshai leej twg na yom. Txawm yog hais tias khwv khwv ntev ntev mas lawv tau coj kuv tsev neeg noj fawm ib zaug los yeej zoo siab na yom. Vim rau qhov tias yus yog tib neeg txom nyem thiab ces ntev ntev kom tau lub xyoo no yus mam li muaj sij hawm coj yus tej me tub me nyuam noj fawm ib zaug. Qhov tias kom tau lub xyoo noj ib zaug mas yog ntawm tsev neeg xwb, tsis yog hais tias tsis tau noj dua li na yom. Lub no thiab tab sis ua li hais, cov me nyuam ib tug kawm ntawv rau ub ib tug kawm ntawv rau no ces yus ua niam ua txiv ces yus yeej tsis muaj sij hawm qhov twg tias yuav coj tau mus ua ke. Tam sim no ces twb yog cov me nyuam so ntawv lawm na yom, so ntawv lawm ces peb cov niam tub thiaj li tau mus noj hmo ua ke na. Ces nrog peb noj hmo ua ke, peb yuav npaj los mus tsev na. Tam sim no ces twb yuav dub lawm yom, twb yuav dub lawm. Twb yuav dub ces kuv thiaj hais kuv cov naib tias yuav dub ces noj tsuag tsuag peb yuav mus tsev. Ces kuv lub maiv ces ib nyuag mawj ib nyuag mawj lawm thiab, rau pom pom tsis meej li. Kuv me naib no ib nyuag cov tas lus tshaj li. Ces peb tsuag na, ces peb yuav mus tsev lawm. Thov Vajtswv foom koob hmoov rau peb sawv daws es zam peb mam sib ntsib dua na yom. Ces ua li hais lub sij hawm mus tsis tau ces mus tsuag tsuag ces cov niam tub yuav npaj los mus tsev lawm lauj. Tab tom noj tag kuv nti ces kuv ho los hauv ob daim qhua ces yuav los tsev. Tias cov naib tias noj tsuag peb yuav mus tsev no yom, vim nws twb yuav dub lawm. Thaum peb cov niam tub los ces twb yuav dub na.